Ecclesiastes bung 8. Mipil bang a om kua ahia? Huan thil hilhchetna kua ahia thei? Mihing pilna in a mai a vaksak a, a maitakna a kikheng hi. Kumpipa thu mangin, kon thuhilh Pathian thuchiam lam thu ah kumpipa thupiak zui in, a omna mun akipan paikhe dingin kinoh ken, thil gilou ah engtat ken, aman lah a ut ut a hihsak ngal a. Kumpipa thu in thil hihtheihna a neih ziakin bang ahia na hih, kuan ahia a kiang a chi thei ding? Thupiak zuiten thil gilou a thei kei ding uh, huan mipil lungtang in hun leh vaihawmna a theikhen zel. Thiltup chiteng ah lah hun leh vaihawmna a om ngal a, mihing haksatna lah a tungah a thupi ngal a, a hong om ding lah a thei ngal kei a, bangchi in a om dia chih aman kuan a hilh thei dia le? Kha lentang dingin kha tungah thilhihtheihna nei mi a om kei, sihna ni tungah leng thilhihtheihna a nei sam kei. Huan huai kidouna ah panna a om kei, piak a om gitlouhna in amah a hunkhe sam kei ding hi. Migilou leh midiktat, hiai tengteng ka mu a, nasep chiteng ni nuai ah hih ahi, ka lungtang ka pia a, a siatna dingin mi khat in midang tungah thilhihtheihna a neihlouh hun a om hi. Huan giloute vui a om ka mu lai a, huan han ah a hong ua, huchiin midiktatte mun siangthou akipan a paimang ua, khopi ah mangngilh in a om uhi. Hiai leng bangmah lou ahi. Gilou nasep kintaka gawtna a kibawl louh ziakin, huaiziakin mite tapate lungtang gilou hih dingin huai ah koihkip in a om hi. Mikhial in gilou 100 vei hih in a nite hih sau mahleh, Pathian kihta mite amau adingin a hoih ding chih ka thei mahmah hi. Amau a laudan siamte, himahleh giloute adingin a hoih kei ding. A nite leng a sausak kei ding a, huai lah limliap bang ahi. Pathian ma a laudan siam louh ziakin bangmah lou leitunga hih a a om a, midiktat omta bang hileh leng ama tungah migilou nasep dungzui in a hong om nak hi. Huailouin migiloute omta bang hi hen hileh leng midiktatte nasep dungzui in a tunguah a hong om hi. Hiai leng bangmah lou ahi. Nek leh dawn a vualnuam a om kan a, ni nuai a mihing in thil hoih a neih louh ziakin vualnopna ka phat hi. Pathian in amah ni nuai a a piak damsung ni tengteng a sepgimna ah amah toh om gige ding ahi ngal a, pilna thei ding leh leitunga hih a om thu leh la mu ding a ka lungtang ka suk lai in, sun hiam zan hiam a mit a ihmut muh louh lah a om ngal a. Huchiin Pathian thilhih tengteng ka mu a, huchiin ni nuai ah thilhih mihing in a mukhe thei kei hi. Zongkhe dingin mihing nakpi takin pang leh zong a muh louh ding ziakin, huailouin mipil in thei kisa mahleh a mukhe thei kei ding hi.